Nah. Aduh, Déwa. Aduh, Déwa Ratu Agung. Jeg kéné saja liang paidepan i déwéké tua lamun jani. Yén makawinan buka kéto. Yan mani lantas suba sumuyub né nyama braya né. Adané lantas yang dini di padukuhan Seraya. Déwa Ratu lulut asih salunglung sabayan tata. Diapin bedik ajaka. Dini lantas yang i déwék tua demen tekén parilakuné i nyama braya. Apa buin lantas i cening ajaka dadua. Bisané tekén i déwék tua. Inget ia masih nang tekén geginan, ngudiang geginan iané. Nyak lantas sumuyub ajaka nyama braya. Dané ngranang demen i déwék tua. Apa buin lantas ada buka ia i panyruang, i ngintih. Ia i Madé Rai. Bisa masih nang ia tekén nyama braya. Ngepah apa gaén iané jani. Ngudiang ia geginan iané. Kena bana. Ngedum tekén nyama braya. Oh, kéné lakar jani. Kena bana. Wah, ja nak dadi nak bajang. Mula misi kan ia draosang luung ngelah Déwa Ratu saja. Tuh. Yan muni jamé kuda kadén jamé nénén subadané tuh. Apa raosang awakné? Kali jani masih nang apa ia sing bangun, apa ia kéngkén né. Tuh. Yan muni suba iraga tua, ada lantas suba dini pinatah ngelincak, lakar nyemak gaé kéné kéto, ia jeg sing sajan Déwa Ratu. Kéto kéngkén nak bajang. Yan iraga tua adané suba jani nawang masih nang bajang. Ten sing nawang. Majalan né kéto apa orin? Ia matungkas. Kalau luung né nyak nyemak, apa luung né? Apa ja orin? Nggih. Jeg malinggih malu. Nyak sing gaéné apa orin? Cuma anu Madé Rai. Nggih, jeg majalan. Nyongolan cara kebo mabalih bok. Dija ia lakoné né. Tuh. Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Sapunapi? Ampun kelas, pun ngadeg Madé Rai mrika. Nggih, nggih, nang aja apa masadok. Enggal ja kal dinu, ditu kéto. Madé Rai. Iya, dikang nak bajang, nak bajang. Makalebihan kan taén bajang. Suba orang tunian yén dugasé bajang jaman malunan, nu dadian ban bendik, ni ya suba jajak bareng sing kena ban ngortang, kéngkéna, kéngkéna. Sampun lén tuni tiang bangun. Oh, artiné suba inget tekénang swadarma Madé Rai. Nggih, yan tan inget duka makalebihan tiang sampun jeg siap. Nah, pang kéto teka. Ngudiang geginané, ngudiang bena adané dini di padukuhan. Sampun napi mangkin? Yé. Keneh Ida kaling digok ngong, kal ajak ngorta. Mangda patut kan ketakian yang dulu mangkin iwang di tiang. Pesuang déwéké Madé Rai, pesuang. Inggih, jantos dumun icén mapayas secolék, kena bajang anten mapayas lundeng ya gobang dia pesu. Gati, gati, Ida Madé Rai, gati, gati. Tiang nyantos Ida. Ah, inggih durus tan malinggih. Jantos titiang ring Meraja Pati. Ulah-ulah, siapa ngomong, ngorta? Ija Meraja Pati dini Madé Rai. Bok do. Nggih, Déjo, nangkan bendan pasti ketemu aja, ah. Ah, do orang-orang néling jani. Nggih, jantos, dumun jantos. Nolih ageling. Titiang cakep. Karena munyi manis. Ngaku tresna. Asal mademen pasti semangat. Kan nika malu nih. Semangat apa demen nih? Ai, dak dua kedua apa bareng ke dalem ya budak. Bajang né ngranang demen. Dija ya semetoné nyama ya suba bajang pasti demen. Oh ya nak tua, kelapa nak bajang masih demen. Di demen né. Coba bongin bajang. Oh, mara terlambat kan mulih, ha. Suba bara rama di jumah belen, bo. Ijo ya kana. Nyén ya ajak. Kéto ya suba. Sakéwala Madé Rai bajang demen cén. Iraga maan melajang déwék. Ngiring lantas dané makalebiang, jero dukuh dini, di jagat Seraya. Ané ngranang demen maan melajah tuh, satu tuh, nomor satu tuh demen ati maan melajah. Nah, cara jani nak kesempat melajah, nak kéweh. Panggono kéweh nih. Oh, waktu, kesempatan tuh nak patuh bang ngidang raga tuh. Begitu niat, demen. Yan ada waktu, kesempatan ada, begitu sing kita masih sing ngidang. Ada kesempatan, begitu sing ada sing iraga demen masih sing ngidang. Ngalih ngidang, patuh cara ngai kopi semang, panggonong nih. Ada telu masih meseko. Jaki napi tan? Jak telu maseka. Satu napi yang nomor satu nih? Yéh. Pasti nih mak yéh malu nganget yéh. Ngadu begitu alih gula. Banyak manis sih. Karo ngalih kopi. Kasar besik kan sing ada di antara tuh sing ngidang ngudiang. Kopi sing ada. Sing ngidang nyeduh kopi, orang nyeduh kopi, kopi sing ada tuh. Gula sing ada masih kurang enak. Sangkale pangajak telu. Mano ya pas. Yang jumah jak dua gén nyanan. Yang jak telu provokator sih kan. Jedah ke Madé Rai. Kira lantas oka, nak bajang-bajang mau manung. Ih, Déwa Ratu. Iraga masih bajang. Sudah nenggel lo bena. Apa nenggel kan bisa nyo pulas yang nenggel, kada nenggel lengkeng, kada. Bajang. Tapi artian bajang nih. Bajang bo dadi jang. Laki lagi tan. Napi jin? Ngejang nika pang beneh. Gawah-gawah jang. Kéné jang kéto sing karuan-karuan masih gitu. Tadi bang ada jang, iraga jang ané bener-bener. Memunyi jang ané luung, laksana ané luung. Begitu berpikir masih ané luung, tuh jang kena. Para bajang ya gawah kan sedang gedé bayu apa nasi gitu tuh lambang. Dan dadi gitu, tapi bila luluh istri-istri semeton, para istri, jaga ke istrina baik-baik nih. Oh, ini lanang, nggih. Nih istri, Bang. Jaga ke istri ané. Oh, nak, karena jaga istri itu nak barang nak yén, abot tukang ngomong nih. Kami benar kok ngambil ngelah rusak ya. Tahu jaga kan. Kalau makan biang kan nak kepo, nyanyi jaga. Lah dua nggak socom jaga. Ling tumian, ling tumian ban jerit-jerit, pang kéto suba bena, pang kena ban majaga. Jaga. Nah. Jaga sudah di satpam, bukan kan ini. Nyén orang negak. Dia menghormati mekel, pasti dia negak. Nah, nah. Di samping batis dia kenyal. Yang negak itu nyén risiko kal mangun. Nyén risiko kal mangun. Sudah ada pembangunnya, ampun, kan bangun, nah, ampun. Ampun repot saja, bangun ulah nak leng. Anak latihan tuh sebagat udah bangun. Iya, aja ida ngoto tuh. Kan masih lanyian saat yang bajang yang. Jaga genap satuan. Bangun. Kalau biang kan lingsir perasaan. Tua. Tukang urus anak. Nih, tua. Tua mau diopo aja semua rabi, lu dua. Mocang mesne. Kan dumun kan medue, kata mangkin. Kedo nak angoto. Artinya yang medue kali bisa nambah, kita mana kita sepon, ampun, dua. Ya, bangun. Bangun, ya. Bener. Kan ngiwang. Sing, bo kalugra ban tiang. Nah. Jani. Agak kenyang ya, sampun iki. Kan pas terus ngayal 87 menanya. Nah, nah. Pak. Ini énten, Bu. Énten sejarah, kuliah mincang sejarah. Oh, Sun dan Soma dadi batu. Ini berguna batu. Tadi Pak sutradara dadi batu. Ampun kénten, dadi apa mungkin? Dadi kidang, dadi dadu, gitu, itu. Emang kayaknya dadi Déwi Tara. Dadi Déwi Tara, puasa. Sing bener kaé ada nak ngangkat dadi pradu. Coba dadi pradu. Kéngkén awak kena potong, kéné ada nang apa nang dadi raja. Tapi tiang nak bersyukur Ratu Betara. Yang dadi omak aja yang mandu dia center. Nak dadi prabu di jadi jokadén kan karuan mah. Nah, kéto, kéto téh ban tiang ngraosang. Iya. Yan lén potongan, potongan mawibawa. Mawibawa. Potongan suba ada, gedé, ganggas. Tadi mekal dia. Nah. Mawibawa. Bilang tahu gigis sama kata apa nganggo angin aja. Yén jang dia tetap. Sing makesek-kesek, nak kebor sakit sih. Kéngkén ada tadi ban bangun, orang makeser. Ya makeser yang dibangun banyak cara helikopter tuh anda. Ini helikopter. Jet dia bangun-bangun. Kan kéngkén. Yang penting sehat. Jangan melihat potongan. Ampun, yang penting ampun seger, rahayu, sareng. Nah, tuh ini nomor satu. Kami sekolah rahayu. Penonton dia kalau rahayu. Itu kan bawa bertemu ke salah rahayu. Jauh kan dia. Ay, ay, gila-gila. Né suba cara raos suba punya. Awak madan dadi bajang. Kéngkén ban ngaba bajangé pang nyak maguna. Mangga maguna bajang. Nah. Mangga maguna niki. Apa napi, Pak? Benar, benar malu maguna. Yén to raos sing to, tiang sing maguna niki. Wéh, kuda kadén kuda ngaba maguna. Apa gaéné tuara bakat jemak Ida? Mungkin, mungkin napi. Jani pang seken-seken mula bena madan ané maguna. Maguna. Napi? Ya, ipunyan biu mungkin. Ipunyan biu mungkin, mungkin. Nah. Apa napi ini kok? Uling di don ada gunane ya né. Anggon ngapun sumping. Nggih. Anggon ngaé tangkil banten. Anggon nyekung dedemenan. Nah. Nggih. Yén cara bungkil ya né, ya anggon dom. Anggon dom. Cara panak ya I Ares. Anggon ares. Anggon ares, anggon cukup. Tapi ada lantas buah ya né. Buah. Nu ngelandok pusuh né. Pusuh né dadi anggon pusuh. Artinya pusuh biu dan kain kembang. Kembang. Di bunga apa sing kain kembang? Bunga biu, pusuh terus. Pusuh kalau ya nekang buah. Nekang buah. Nah, tuh. Kéto nyanan makejang-kejang dadi anggon. Itu pang kena ban Ida memilih, maksudnya. Kena ban Ida, né céné dadi anggon, né céné dadi sing awak bajang adané buka Madé Rai. Cocok niki, cocok. Uli betén, angin tum. Mungkin angin tum. Punyané dadi ares. Dadi anggo gebogan. Doné angin, angin sumping. Don biu apa angin sumping? Nyangkut. Keripik saja, saja. Nah, nah, ada terus yang nyambung raya matakon, kemudian Madé Rai ngorang don biu dadi angin sumping. Artinya belum yang matakon terus yang berpikir, oh, malu. Pang berpikir nak matakon. Oke. Mungkin kan buah nangin banten, angin ajeng-ajengan, pang sehat. Bungané angin jukut. Aja. Nyang pun cocok nih kok. Lho. Kalau yang ada sing cocok, yang sing punya biu nih kok. Kita pulo lemo cek ngajang saja, apa nih kan sing cocok nih dong? Mungkin untuk gunanya biu nih. Lho. Yang biu nih kok. Aja, aja. Udah ya, mau mana asal ada bapak nih, cen, Mbak. Kan bajang-bajang udah yang gitu. Rusak bumi. Anak kan lain, langsung utang-utang. Ini kan gitu. Karuan ini karuan bapak anak kan. Tidak ngain nang apa, surat apa dah gitu. Apa? Lagi ngain surat atau ada bapak nih bebas tenang kan gitu. Oke. Ini mogok, engké niki. Nah, Ida bakal apa menang, eh? Dan ya kénten, nah, pilih masih ini dados pilih. Yang ini kalah menang nanti. Tapi udah nanti. Yang jelas sih ningalin né sajané kan sekolah. Jadi kono ini kan punyan biu, dados kan uning bapakné, mémé itu kan. Bener. Ini raga manusia kan dados kénten. Oh, gitu? Oh, ya, 68 harus wénten mémé, bapa. Oh, saja ya. Ya, nak orang punyan biu dados, ya, orang punyan biu. Bion-bion aja tunas, gedé-gedé. Sing yén cara gelah, betul kan ya besik ketinggalan gelah. Luung ya geleng bakat. Mula kénten masepat-sepat, nak mula kénten yang mikir deh, betul. Mana makan kayak dong, eh? Buat apa ini mau? Buahné napi? Napi buah? Nah, lécéné luung, lécéné segarang bayu ngaturang, tuh, ngaturang. Dagang tung, don, kalian luung-luung. Yang saja. Ini dulu sembaos. Ampurayang titiang cauh niki matur anggan kelebihan. Ampurayang titiang. Terus tapi wénten baos. Madé rai né ada raosang tiang. Inggih, Ibu. Menawi wénten syarat sané jagi baos, seperti ring sikian-sikian, durus titiang, titiang-titiang. Unduké manuka dini di padukuhan. Seraya. Aduh, pisan kawéntenan iriki raris padukuhan Seraya. Sapunapi kayun makalebihan yén amuniki kawéntenan genah driki. Nyama braya pada lulud. Kapertama, sané mawinan lédang ring kayun, kuduné nyama braya utawi semeton, sami sing ipuk, dados sesiki. Makasanya ki cening kalih. Tuan Rasayawati, pamekас sira anggéna conto, berkelima, buanten dané yanak sareng kalih. Pada inget swadarmané kalakoni. Patut pisan, makalebihan. Alit-alit kasareng kalih, napi ja swadarmané jeg éling, kenang kadi niki makalebihan. Akéto ja sada madrai akéto. Yan muni lantas adané dini di padukuhan madrai. Nggih. Geginané suba pada ingetang, tekén cening ajak kadadi. Tuh, napi ja swadarmané serahina, ampun, nggih. Apa buin lantas ngajak nyama brayana Déwa Ratu lulut nyama semetonan. Mangkat saya hati. Ija rara sempat yén ampun sapunika, ampun kedék kekenyung, lan tebong, mantan itu alis, mantan gelis kono tuwa. Bisa masih ngaénang tiang tua Madé Rai. Pang nyidang benehné ya bin mani, bin puan, suba ilin, ilin dengekin krama. Nang bin makelo nu dadi balajah ngorta, gitu. Panjang yusa. Nah. Umur yang sampun senang pun kena. Oh, bener tiang, tiang Madé Rai. Sampun sebat, panjang umur itu kamu di sini. Men mana ya sebab apa ni kan semua? Tuh, ada sampun ini. Nah, pragat itu alis. Begitu teka nyama sesena ban ngorta Madé Rai. Bayi, alit-alit sareng sami, begitu gak sidang tadi ya. Madak dumadik kéngkén men pengabdin tiang dini di tuan saya. Tapi malih banyak-banyak ini. Yang bengong, yang pun sareng gede. Aduh, Nyiapin ajak roras, gitu, Madé Rai. Saja. Kén bana ngedum. Ngebah ragané makarya magaé. Jak gila. Saja. Napi pakaryané makarya entah, niki yang sampun seken. Jeg sing sanget padiang tua lakar mitang cuma anu, ditu cuma kéné sing sanget. Jeg suba majalan bakena ban ngitung raga. Dereng bukan bawa. Mama, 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 mama. Mama, mami, mama, mami. Saget matangi. Sampun mandiri, asal ampun. Niki okon paling sayang, makeblus matangi. Mama! Mémé! Mama, mémé. Apa né makukus di paon, nenenang kanti puun, kanti ubi, ya? Aduh. Boleh matiang, matiang. Begitu gua matiang Déwa nih. Apa matiang ku pangebyur? Mriko, mriko, mriko. Aduh, iya, pangebyur. Ayo, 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 ayo. Matiang. Senang saja, masa lelu bisa lingsir gitu. Madé Rai. Ya. Ni dija to? Nggih. Dija to. Dija kan dija tugasé mriko, nggih tiang kena polos. Dija niki nika. Ni suba nguleg boréh, Dék. Hah? Nguleg boréh, ampun. Kadang bisa boréh, sak nika. Ni batis nekel leluh ngejar ni. Ngejar. Lah, yo yang sing maboréh, kadang ampun ngajang karo. Nang yang padukuhan genep, tapi nang raharé boréh loloh, ingeten aé. Yén ka medal ampun maboréh, nek nang kolam mau udah maboréh. Nek medal lu kan bangsa mabo boréh, ha. Ni suba sedia. Ih, sampun yang bidan mun sedia niki. Alaman kita ngoyong-ngoyong malu ditu nah Sang Rai. Ya. Jak Sang Rai. Awang, ya kita. Kusanganing ayang. Inggih, nika sampun patut lestariang. Aduh, makaleno ngangge busanan, sané becik. Rai, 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 Rai. Ya. Ah, ini pesuat nyampat tuh. Magenep kakek ampun bosan. Ah, pang bersih-bersih nang di pondok, nang di kubu. Sampun, ampun bersih, kayak ini, ini, mangkin kakek nyampat. Lho, gantung kapesu jani. Dah, dah. Dah, menep. Samangaya. Ada, Rai? Dados tiba-tiba kénten. Ngalih nang muani sing mengong nah. Lah, sing mengong napi penyingak ning ngene iki. Saru, saru, saru. Penyingak makalelo, penyingak-nyingak itu. Hah? Nyingak-nyingak itu kok ya. Ah, saru, nyingak-nyingak iki napa? Raine luung nyampuah. Oh, sane ajak dulu merero dulu. Oh. Di kiri, di kanan, di tengah. Apa mererot? Niki. Bunga. Loh, gadung sae hangat kene mererot to. Nggih, sae. Tapi ada anak kelepon. Degeng, saya. Usungane songeng akang. Saya kalian sawah. Iya, ngalih saya barang no kene. Nah, ini kan dukun pemborong sing ngalih. Tingalih sing nyak patuh kene. Apanya memunyi itu gumutnya kosong gitu. Berada saya kok. Loh, kadang ada nak no nyai kan gitu. Kan wénten. Yén iki kan lunga joh wénten ada kan ati model kene. Model kéngkén. Paling nyi bisa ngorang kan model kéngkén. Yang bisa nyi ngorang ngeraseng tuh mutah mising. Keras aja. Ampun, nak kadi kénten, jegég kan wénten kénten maksud tiangé. Oke. Adané pun gadung sémané tuh, nak lemu. Amang, Ada yang mampu kan main nih. Nyi bisa kéto? Nyi bisa kéto? Bisa, jadi kok perlu yang sing mah. Bang, kéto, sing joko di désa, bakalan lu, Luh Gadung nek suba berpikir, ada unan di dua. Tidak, apa tidak nyusul lah, no. Kita nyidang, nek nyuwun, pagaénané luwung. Untung tekep pangundan, tekep. Tekep. Luh Gadung sing bani kena. Sing bani bangunan, coba ngejar. Terus misalnya Mang Wong. Ring iki kan? Nggih. Ampah-ampah kan. Bukan dadua sampah-ampah gitu nanti. Emang ngemu-ngemu jangan. Pada, pada. Manutan. Manutan. Semi, capéng kéné alus. Niki sampun lestariang, cek pisan. Plung, plung, plung. Coba nih, Pak, Pak, ini dadi apa barang itu? Pragat nakén dadi apa? Dadi apa? Dadi was dari soang jero, tiang. Kena wang jero tugasné ngudiang. Ngiring. Né makal lalo suba pagi pak. Dengit nu dadi kipak-kipak itu. Kan ada Kalau mau nolak betak kan. Kan ada kodok sama kipak. Aja kan ada paling sing ada yang, sing ada mesiran, sing ada sabun. Engkén men lu. Lu gadung age manjus. Iya, mesiran. Bener ya nak kabar jingas sing mesiran malu manjus, Bro. Ampun, Kak Kiki damping sabun, untuk sing nganggo sabun, sing nganggo batu. Nak engkén. Apa? Tukang belum bantu. Apa? Nganggo batu ke kan? Kan nganggo sabun. Ya, ini batu urut-urutan kadang ada bapak. Bapak, nak bajang, ini nak bajang, ada ini nak bajang. Sira ini nak bajang mengirit, ya, ini nganggo asam sabun. Sampun becik, napi ja ampun kumas kén dané biang, ampun nak kénten, nak cerewet, nah. Bener anaké ngorahang dadi bajang kéweh dadi. Aduh, kéweh saja, napi kéweh né kajang? Kan aluh né bangun bang ai, bangun kéweh seorang. Wiréh liu gogodannya, entoné nyanang keledén. Liu ya nak sedang bajang liu gogodannya. Yaning pelih pangitungin. Yang pelih kan apa kebajangan né? Ngrana yang maulah laku. Ulah laku, ulah payu lah. Naman bagi nak sing adab sing. Yang sing tampi masih iwang. Lek. Iwang saja kan ngebak. Dan nangis. Yang kadung sak. Méh-méh dadi bajang lingsir. Iya, dan mesti terima. Ada sadar Kanti buuk tusing ada anak ngerambang. Kan cara licak kan bisa ada anak ngurus sing bas malam ada. Angkat, angkat. Idan tadi yang macam ngerasa nyiban ka bajang sing ada anak nakun lagi ke bajang. Sebilang jang ka jaba bajang, sebilang ka jaba bajang. Sing teh ada nak ngelamar. Sebet sajan bajang. Hah? Sebet ini udah bajang. Kadén aluh yang suka dua kadén aluh. Sebet ina bajang dikenceng-kenceng di gelam nyén jeretang. Kan hari wénten orang tua. Melah, men. Amen nu kuat méménya nang subon terus melinggih di ruang keluar. Oh, nika. Terus yén sampun, yén nu bajang, nika kéweh sukan. Gelemé sukan. Iya, yén sampun marabi. Aduh, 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 nak jerit. Aduh, nak jerit, aduh, nak bantu. Ayan banyak alus basang kurane, yan nyak, dengan kurane jerit, jerit, lip, tekel. Terus sing ada bener nih, kayaknya mah kurang. Pelih, bajang masih tinggal. Kéto né, kéto. Nih. Pun né kéto orang di mara ngelamar, ben napi dana ngerosong. Kéngkén itu. Urut-urut dong, batis urut-urut dong, ulung abedek sasadanga, misi tanah batis sasadanga. Kéné muani. Kéné muani, kéto sanget ya tresna banget ya, anggon kurang. Benan boget mekelo-kelo ditu kedanyong batis tek dengang, kan. Mangkin ngerereh anak kéto, mangkin anak kéngkén ngerereh mangkin. Ané alih. Nggih. Ané alih Luh Gadung. Nggih, nek kéngkén. Pang kuat magaé. Magaé sing bepilih bulu nek kéngkén to. Oh, pekerja keras. Nggih, kéngkén. Kamu sing makan-makan. Sing ngajang-ngajang, nah, terus, nah, nggih, pilih, nggih, nggih. Itu bener ya tadi, tadi itu bener. Kéngkén mau kejangan umah jadi. Pang sing makan-makan. Ada nak dan ajang. Hah? Nak kuat magaé, kuat ajang, bau tu seimbang wastané. Kita suka takon ni. Tapi takon dia. Takon, Win. Sekar Gadung, ya Sekar Gadung. Bareng ngobrol kan anak lén saya. Cara kéné, cara sampai depan habis yo. Cara apa? Tan, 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 jegeg, jegeg. Napi wénten baos nika nak dumun. Monto ini mageling. Ya. Monto ini mageling. Iya. Awang, awang. Nih. Lo kan nyinyok olas ngeling betang. I Luh Gadung jani ngerawah. Cek halus, nah. Ini tapi wénten raos. Dadi bajang gumi jani. Mangkin sedeng bajang, sekadi sekar sedeng miik, sedeng kembang, sapunika. Suka. Mimboh masih. Né kalintang. Sayuwakti ledang, ledang kayun makaluluh kadi mangkin. Napi mawinan ledang? Niki rereh titiang dados wong jero yén sampun ledang ring kayun, yang depan kayun kayun. Sareng dané Imo Galung. Pasemeton dané sareng kalih, ngiring dados dané iraga sané makasehan, Luh Tunjung, Luh Gadung, Luh Ratu. Tapi lulung ayawak menyamong. Saking dulu ngantos mangkin, lulun asih makaluluh pasemeton, rararéngon mrika-mriki sareng kalih. Banah pelingit, para sanget mangitungan. Kéngkén taén satua orta dingeh di jaba, di ban cingak, pasemeton istri-istri luh-luh ajak dadua. Di pelihé, di kéné marasa kén mbok ngelah-ngelah nyama cara ngelah. Pelih kén gedé raos nak sing to sing susuk kang bela ya nyesel masih gelah tau kén bela kan. Napi masih salah malih? Mbok gelah sudah gedé. Gelah sudah gedé. Ya, menika sampun wénten ngalang. Gedé-gedé wénten dados, sami pada nak istri-istri. Nih, mangkana. Hanya di jam, jangan jak mau dia yang barang-barang mending sing tepuk dia mah ke dalam dia. Nah, ampun pasemeton, ampun becik dados contoh ring jasa. Ini apa marot cening adane cara mbok gelah, penen sing ada nak ngelamar, nak ngitih, apa pen, yang sing. Nggih. Durung puput. Kayu, kayu. Anu, anu. Ayo, kena. Yang mau ngalu. Yang nyelek jam, Mas Bro. Nang sing ireng, timuh. Mas Bro, ireng, Mas Bro, kayak Mas Bro. Dadi mula tersangka. Ireng timuh ya, tiang, ngidang, tiang. Mai bini. Matipuh, matipuh, adéng-adéng, eh. Eh, matipuh, adéng-adéng, man. Ngidang matipuh. Ngidang. Nggih. Ngidang, matipuh, ngidang, ngidang. Ngidang matipuh. Ngidang, ngidang, matipuh, ngidang, ngidang, matipuh. Ah, matipuh tekan nama lu. Oh. Ah. Ya, ya, matipuh, kan ngidang. Ngidang, ngidang. Misi makadat ka Medan, kedat ka jebo. Jadi angsal-angsal bangun. Bangun, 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 bangun. Lus, lus, lus. Lus, anti kelalang keliling. Iraga paling énggal. Titiang lacur. Rawuh mriki Monarung Désa. Jeng, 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 jeng. Janger titiang. Kalintang, lintang, panis, panis. Yuk, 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 yang, yuk, yang, yuk, sir, yuk, yang, yuk, yang, yuk, sir.